Dam chilka da tana kaju. Hele, jeteya obosta. Jete te to kobra rena me dam china honora. Judi gati ko, आपने देखा है, ये है chicken dam. Hodogor के अंदर आती है Hodogor dam. Now we are visiting the Hodogor dam. So let's go and see you and enjoy this dam. Are you saw this dam? Dam moja musing musing utoy te kaji, honor te kaji, da ju leka buju kene. Da pray sometime bahut kom ge nelo tana. Aring sena kana. Tising juga Hodogor pore hato seno te ba. Tising Hodogor re hat ren hapanum ko jika le udu pe. Khatarnak ko nelo tara. Mido bari ko tai kena niyati. Hapanum ko nel lagid juga intejar tain pe. Hodogor pale honor rau ked pe na. Hodogor pore na juga no nel ba no le abu Hodogor chilka da tana. Enchenam Hodogor hat bu seno tising Sunday, Sunday re pray to Hodogor hat ba ko ne. Aling huju tengin re ling nel do ling nel ko dekhiya. Jilke ba tana. Ando Hodogor seno en pore, tina hat seno en pore ado Hodogor hat. Nen dam re, china mene nen dam ju bai kina Hodogor, Sarandi gada re bai kina. Sarandi gada Mayurbhanj Similipal to lagana, jaki ko mene sarjom bute te da seteng tana ina man aya nutum Sarandi. Sara jukto indi. Sarandi. Nipa ho ko nen buru bhiter ko ete ko olla, pura ascharjo gada, okon buru bhiter ko tain tena mena. Le, jabiu, Sarandi buru bhiter mena aku. Ako faida bahut ko name tena. Ando ako juga boro uri ina tai kena kare dam perian re atu lia, ina ko juga boro mena. Nel keda bu, Hodogor dam khubsurati. Ando chari side udu botan mane. Juga jeti akhada. Alea buto huju kene. Sala diku ko nen Hodogor hatu re pure ho ko suling ko. Khali ho tege to ko jagaran do. Hodogor hat re rasi namo. Rasi nunu chap. Sopolem tago ya. Alom joma ina ge bani. Hotogor. Latar pa chilke nelog tena. Latar pa.